Tesdukkel-d ass n ssebt 21 duǧamber 2013 yiwet n temlilit tussnant, aṭas n wid i d-yufraren i tfaska n tmedyazt Yusef Uqasi, Si Muḥ Umḥend, ilmend n 10 iseggasen ideg i d-tennulfa. Imedyazen d yimḍebbren n yidles, imusnawen akked wid iqeddcen i tmedyazt neɣ i tt-iḥemmlen, mlalen-d deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, akken ad sqerdcen tilufa icudden ar tmedyazt d umecwar i d-wwin 10 iseggasen aya tura. Ass-agi, nemlal-d ar dagi i wakken tamedyazt n 10 iseggasen nebɣa-tt ad tuɣal deg yiwet l'anthologie neɣ akken i sen-yehwa, semmin-as wid ara tt-id-iheggin, i wakken 10 snin n leqdic-agi ad d-grin d later i tmedyazt taqbaylit d wanida tessaweḍ. Tebda temlilit-agi s tmedyazt i d-wwin sin n wid i d-yufraren i tfaskiwin iɛeddan, wigi d Mass Ḥmed Leḥlu akked Massa Bahya Muḥemdi, ad d-nsel i kra n wayen d-wwin. Atta tmurt-ik, ha-ten-i watmaten-ik, aql-ik gar-aneɣ telliḍ. Wagi mačči d asefru, mačči d aman isemmaḍen. Iger ccetwa d unebdu, ajrad yeɣli-d f ijeǧǧigen. Ay iṭij deffir wagu, nemseɛraq gar imsewwqen. Truḥeḍ ay ameddakel-inu, ar ssuq ẓrant wallen. Atta tmurt-ik. Yelli-s igenwan iḥkem-itt igenni. Yelli-s izenqan teffeɣ-d deg umdan, tekseb iberdan, turew-itt-id tilelli. Yelli-s n umdan d amdan ur nban. Yelli-s igenwan tebɛed i tmuɣli. Yelli-s iberdan yessen-itt yal amdan, yensa akk izenqan, ɣef waya ur tettneri. Ihi yelli-s izenqan d talsit yuran, teffeɣ i wayen yelhan, textar-itt tilelli d nnehna. Syin akkin, aselway n tfaska-agi, Mass Ɛerkub Ɛebdella, yewwi-d ɣef umecwar i d-telḥa tfaska n tmedyazt-agi i d-innulfan deg useggas n 2003, anda d-yesmekta cceddat ideg i d-tɛedda akked wid i tt-id-iɛawnen akken ad teddu di leqdic-is armi d ass-a. Nesteqsa-d Mass Ɛerkub ɣef yiswi n temlilit-agi, ad s-id-nsel. Smektiɣ belli nekkni nesɛa tafaska Yusef Uqasi Si Muḥend Umḥend i yebdan deg useggas 2003 armi 2013. Aseggas-agi ur nexdim ara tadwilt tis 11, neḥbes, nenna ad nektazel, yeɛni c'est une évaluation, ansi d-nekka, d acu n wuguren i d-nufa, aniɣer nteddu. Ɣef wayagi di temliliyin akk iɛeddan, tufrar-d takti belli ilaq tamedyazt-agi, les lauréats-nneɣ, ilaq ad teffeɣ ɣer udlis. Axaṭer imazrayen akk ak-qqaren nekkni ur nettaru ara d timawit kan. Ass-agi yewweḍ-d lweqt, tasuta-agi, la génération-agi, ilaq ayen yellan d idles-nneɣ, ama, yeɛni, yal taɣult, d tamedyazt, d amezgun, d taklut, d timenna, ar taggara, ilaq ad yuɣal ar idlisen i wakken ad t-id-afen imaɣriyen i uzekka. Ad d-nernu kan ad d-nini, iḥḍer-d timlilit-agi unemhal n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Weld Ɛli Lhadi, amaru Ɛebdeslam Ɛebdennur, amaray amatu n tesqamut ɛlayen n tmaziɣt, d wudmawen nniḍen iqeddcen deg yidles. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.